Bang bang kachethan emahang along pimples vanglo pulo tangte bang aning nangketok titi apot. Ma bang bang pulo ma chethan. Bom matang ni nangketok are le ne jo keso jo. Ne si nening nangkedoklo kolo, te keso re pute. To, hello guys, welcome back to my YouTube channel. To tangte pini abangke kopi video ma pute nangtum kelang abang le pajut pon-ik non. To tangte a-video abang le pangcheng to philo na. Bang bang kachethan emahang along pimples vanglo pulo tangte bang aning nangketok titi apot. Ma bang bang pulo ma chethan. Bom matang ni nangketok are le ne jo keso jo. Ne si nening nangkedoklo kolo, te keso re pute. Pabang, dun an pom mas nangketok ta hirtan ong lan ke ta. Neke nening nangkedok, neke lason dan le, ahir patan prak ya le. Nice. Dak ta dolang. Dak ta do, ke dak ta jojon. Komat ma si nening nangkedok re lonte. Neke si nening nangkedok lonte. Oh, pantas si do-o lonte ke. Nangketok ta hirtan ong keso, dak ong jong pabang dun an. Nice. Mame pe ta ne nangthan bo, nening nangkedok ahirtan o pu. Jo na pun ta dolang. Hala dak ta dolang bo. Matang ni nangketok ta hir ketan are. Elo ti. Komat lang ma, komat lang. So video share, share kan ha. Kate mo aning nangkedok ma chichini liat pola. Ne ko-an lo nening kedok na la. Pen puso na so. Dak an an ke aning kedok nangtum aning dok thek he. Guys, pini video ke pon se kangton lo, jongsi nangli akimi lang te subscribe dei non. Lason thak video kelang longve arje aphan nanglitum. Anso se video ta van, akimi ta vanthu apot nangli si nanglitum support un dei te lason video abang long dei po, lasi subscribe back tha, like, comment ma te dei non.